Hallelujah. Kan zapi te kan ṭhun hna lai. Tuzan tuzan lei zanlei caan ah caan ṭha kan pitu kan Bawipa Jesuh Khrih min thangṭhat si ko seh. Hika hin nan lak ah ruat lo piin ka ra ṭhan. Ka rak in pumpi ka rak in pum ṭhan ve le taksa lei duher in ka rat ka ti nain minung khuakhan le Bawipa khuakhan kha aa lo lo caah Bawipa nih a ling telet in tihin a ka thlen dih le tuzan lei hi nan lakah hitin caan ka van hmuh ṭhan tikah hin nan cungah lawmnak tampi ka ngei timi kha van chim ka duh. Hika hin ruahlo pin ka pa lian pa nih nangmah nih caan na hman lai, nangmah caan kan i pek a ka ti le el a le ka duh lo. El lo ah le ka thiam fawn lo, chim ding ka ngei fawn lo. Ka el ah le Pathian bia si ṭung, zei tu awk ka thei lo, zei khom sia Bawipa ka khuan tu si ko seh ka ti le ka lawm ti lawng in ka ti le chim awk zong kha cu tluk pi cun ka ngei ve lem lo. Sihmanhsehlaw minung cu kanmah fimnak i rin ahcun ahohmanh khi Pathian hmai ah tlingmi kan um lo caah keimah ka fimnak le ka hngalnak le ka theinak ka zeihmanh khi rin awk um lo. Cucaah cun kai rinmi cu ka Pathian lawng lawng si ko caah khan ka Pathian min bunh le ka Pathian min lak in hika hi nan lakah ka dir ngamnak a si. Cucaah cun caan ah ka kiantu ka pa lian pa cungah lawmnak tampi ka ngei i Pathian nih damnak pe chin ko seh. Nannih cu hika hin member tampi nan si caah caan nan hmuhmi khi a har tuk lai ti khi ka zumh. I cu lakah cun hi ti bantuk tein siaherhnak lungthin a ngeimi cungah khan a lawmnak tampi ka ngei timi kha van chim ta ka duh. Cucaah cun tu ah cun Bible ca nan i hrawmṭi ding i kai thimmi ka van relh lai i hika hin. Exodus a ngan pali. Exodus a ngan pali. Relnak pahnih te kha ka van relh tuah lai. Bawipa nih Bawipa nih cun naa putmi kha zeidah a si tiah Moses a ti. Moses nih ṭhiangṭhunh tiah a leh. A cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuahpiak ko seh. Bawipa nih cun naa putmi kha zeidah a si tiah a ti. Moses nih cun ṭhiangṭhunh tiah a leh. Tuchun tuchun caan ah rel ka duhmi cu hika hin i hrawmṭi hna usih ti ka duhmi cu zeidah si kan ti si ahcun Pathian ralthuam le thlarau laksawng timi hi tuchun ah ei ruahṭi tuan hna usih timi kha van chim ka duh. Kan i man si ahcun chikkhat te toi te thla ka cam ta lai i kan dihlak din kan mit chin hna usih. Hallelujah! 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 Jesuh na min thang ra si ko si ka pa. Hallelujah! Hallelujah Bawipa nangmah tel lo cun Bawipa na fale hi Bawipa na hmaika zeihmanh kan si lo. Hika rami vialte zong Bawipa na hmaika in zeihmanh kan si lo Bawipa. Kei na salpa zong Bawipa na hmaika zeihmanh ka si lo Bawipa. Pastor hna le rianṭuantu hna le member kip hna le Bawipa Sunday school ngakchia bik tiang zong Bawipa na hmaika zeihmanh kan si lo. Bawipa nangmah telpi lo cun Bawipa zeihmanh kan si lo Bawipa. Hi ka in a dirmi na salpa zong Bawipa zeihmanh ka si lo Bawipa. Ngeimi zeihmanh ka ngei lo Bawipa, ka ngeimi cu Jesuh Khrih nangmah lawng a si. Cucaah cun tuchun i ka chim ka phun lai dingmi bia vialte hi Bawipa, nangmah nih ka telpi lo Bawipa, nangmah nih ka aupi lo Bawipa. Hi member dihlak cungah Bawipa nangmah nih ṭhawng ngai rian ṭuan ko. Rinawk zeihmanh ka tlang lo Bawipa, hngalhmi zeihmanh ka ngei lo Bawipa, ka hngalhmi cu Jesuh nangmah lawng na si. Hallelujah, cucaah cun kan lakah nangmah i phuang ko tiah Jesuh na min lunglawm te thla ka cam ka Pathian. Amen. Hallelujah. Hika hin chan chung lei ka van lu hlan te ah hika hin kan pa le hika hin ka pu le pahnih nih chan saupi forfialnak an kan lak piak i eh kan salpa kan fapa cu mino te si caah eh tiah hika hin ka hmai ah tampi an chim chung hram thok ding ka chim mi zong kha an chim a hnu ah ka chim ding zong kha an chim cang le chim ding tam tampi kaa tim nain anmah nih an kan chimpiak dih cang caah kha an cung zongah kha lawmnak tampi ka ngei. Bawipa tu nih nun khuasonak pe ko hna seh. Cucaah cun kan chan zong kha a sopa cang caah khan tawite lawng kha chim kaa zuam lai. Uh, tuchun ah nan lakah ruah ding cawnpiaktu ngaingai zong ka si lo nai hika hin uh, cawnpiak bantuk bia saher bantuk i van chim ka duhmi cu zei dah si kan ti si ahcun Pathian ralthuam Pathian nih a kan pekmi laksawng hi hman zia thiam hna usih Pathian hriamnam hi hman zia thiam hna usih timi kha uh, tuchun ah Nan lakah van chim ka duh. Hi nan pulpit hi ka zoh, member hi kan zoh hna, hi cunglei hi ka zoh, building hi ka zoh tikah hin ka minung sinak lei cu zeihmanh in nan lakah a dir tlak ding khi ka si lo. Ka minung sinak lei cun hi bantuk pulpit ah hin a dir lai ti zong kai ruat bal lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a herh a ti si ahcun Pathian mi hmaan Elijah, Elijah, Pathian salṭha Elijah ai u a ngaimi Pathian bia a thei zungzalmi Elijah hmanh kha Bawipa nih a herh ti si ahcun va kal law Elijah khi a pawṭam cang khih tiah langak kha rian a fialtu Pathian a si ko. Hallelujah! Hallelujah! Elijah khi Pathian bia a thei lengmang ko. Pathian bia he zingzan i ai ruah lengmang ko nain maw a pawṭam caan um ve ko. Bawipa nih hngalhnak kan pe ko seh. Cucaah cun nan lakah langak bantuk Bawipa nih tuchun ah hin hman a ka duh ruah ti kai ruah. Langak bantuk nih ka nunnak hmang in hi pulpit cungah a ka dirter ruah ti hi kai ruah caah hi ka rami vialte hna kan dihlak in Elijah bantuk lungput ngei hna usih law kan lak ah rami kan lak ah bia kan lak i kan thei dingmi bia hi Elijah bantuk ah cohlan zia thiam tuan hna usih. Hallelujah! Elijah nih khin langak khi si tiah langak a nunnak khi zo sala thi lai. Langak a sinak le a langak mui le sathu einak le fihnungmi saram a sinak kha zoh selaw Elijah a thi lai. Cucaah cun Bawipa nih thiter a duh lo. Bawipa nih paṭam i chia a duh lo caah langak nun ah rian a fial i Elijah cawmtu dingah Bawipa nih langak a thlah bantukin tuchun ah kan dihlak hi ka rami vialte hna kan nunnak ah hin Elijah bantuk lungput ngei cio hna usih. Hallelujah! Cutin lungput kan ngei hnu lawnglawng ah kan damh te lai. Hallelujah! Bia kan theih te lai Pathian nih a kan umpinak a sunparnak a langh te lai. Cucaah cun hika hin tuchun ah rel ka duhmi cu zeidah si? Efesa paruk chung hleikhatnak khuachia hlennak le khuachia rianṭuannak kha nan doh khawhnak ding caah Pathian nih an pekmi hna ralthuam ka rak hmang u tiah kan ti. Bawipa nih hngalhnak kan pe ko seh. Bawipa nih hngalhnak kan pe ko seh. Bawipa nih hi kan pekmi hriamnam he ai dang cio. Bawipa nih a kan pekmi talent he ai dang cio. Bawipa nih a kan pekmi thlarau laksawng he ai dang cio. Thlarau laksawng phun tampi a um. Cu hna lakah cun pakhat le pakhat kan hmanmi, kan comi le kan tincomi thlarau laksawng he ai dang cio. Amah nu nih a comi thlarau le amah pa nih a comi thlarau le rianṭuantu pastor nih an comi thlarau le Khrihfa upa nih an comi thlarau le mino nih an comi thlarau laksawng ai dang cio. Cu vialte thlarau laksawng ka Bawipa nih hmanter an duh hna. Hi biakinn pi hi an sak an sak le an lim cang le tiah Bawipa nih le pai tuah ding an fial hna lo. Hi a rumra ngai tukmi a lianngan tukmi Pathian biakinn ah hin Bawipa nih hin keimah nih ka hruai cang hna lai tiah ai tim nain mu hika a ummi vialte nih an pekmi hna hriamnam ka kan hman lo ahcun Bawipa nih a kan hruai lai lo. Bawipa nih hngalhnak kan pek ko seh. Israel mi hna Bawipa nih a hruai hna ah khin biakinn an nei lo cu. Biakinn an nei lo. Thase ram car an kar ah khan Biakinn an nei lo. An ngeihmi te cu puan in ser sawsawmi ṭhen. Puan thlam, puan biakinn lawnglawng an nei. Hi bantuk biakinn ṭhaṭha an nei lo. Tlakrawh in sermi inn lo zong an nei lo. Aircon tang zong an leng lo. Nilin lakah an kal, ruahpi sur lakah an kal, khuasik lakah zong an kal. Thase ramcar lakah an kal. Cu lio an kal lio ahcun Bawipa nih hin an lakah hin hruaitu a thim piak hna i cu hruaitu hna cu hruaitu sawsawh an si lo. Bawipa nih hin hruaitu a thim hna i hruaitu sawsawh an si lo. Pahrang a pek dih hna. Hallelujah! Bawipa nih hngalhnak kan pek ko seh. Zei ruang kan ti si ahcun ka fale hei these ram car an kal tikah an ti hal lai, an paw a ṭam lai, an zang a der lai. Cucaah cun hruaitu ṭha a thim piak zungzal hna. Tuchun caan ah Bawipa nih hruaitu a kan thimmi hna kan dihlak in i ruahṭi tuan hna usih. Cucaah cun Bawipa nih hruaitu a thim hna i cu hruaitu ah cun talen a pek hna. An taklawng in Bawipa nih a kalter hna lo. Taklen taklawng in Bawipa nih a kalter hna lo. Pahrang a pek hna, laksawng a pek hna. Cu laksawng cu an ti a hal caan le an paw a ṭam caan a hman ding in Bawipa nih a pek hna. Hallelujah! Zion Khrihfabu Bawipa min in ka chim ngam nan ti a hal nan paw a ṭam. Nan ti hal nan paw a ṭam. Ning hal tuk in bia chim ka ti hlah u. Nan ti hal nan paw a ṭam. Kan ti hal kei zong ka ti hal ve ka paw a ṭam ve. Kan mino hna nun hi zoh u. Kan fale hna nun hi zoh u. Kan nu le hna nun hi zoh u. Kan pa le hna nun hi zoh u. Thlarau ti hal in kan kan dang a car. Thlarau ti hal in kan um cang. Zeidah Bawipa nih na kut cungah chia? Bawipa nih zeidah pahrang an pek? Zeidah ka pek? Na ṭhutpi peng lai maw? Na ṭhutpi peng lai maw? Bawipa nih an pekmi pahrang kha ṭhutpi ah Bawipa nih an pek lo. Thlir i hman ding ah Bawipa nih an pek. Hallelujah! Bawipa nih hngalhnak an pek ko seh. Israel mi hna an hnulei Egypt ral nih an dawi hna. An hmailei ah rili sen a um. Minung vialte le mino vialte le nu vialte nih Egypt ram ah thlan kan nei lo ruangah mah nih kan chuahpi an ti le an vuivai lengmang. He hnulei kir ṭhan zong ai timi hna an um. A ṭap ai hrami zong an um i pakhat le pakhat karlak ah rem lonak a chuah caan zong a um i pakhat le pakhat zong kha anmah le anmah kha an i mawhchiat i nangmah ru ruangah nangmah pa ruangah keimah ruangah ti si ti loin pakhat le pakhat an sining kha an i mawhchiat i pakhat le pakhat kha an i mawhchiat i mino ruangah si nu ruangah si anmah le anmah kha an i maw an zai lengmang. Tuchun ah hin Bawipa nih hin aho ruangah dah i hal tuan hna usih. Aho ruangah dah si? Aho dah daithlang? Aho dah kan daithlang sul maw? Khrihfabu hi aho dah daithlang? Mino kan daithlang sul maw? Nubu kan daithlang sul maw? Kan pale hna kan daithlang sul maw? Khrihfa mino hi kan sining hi zoh hmanh u. Thawngpang ṭhalo vawlei chan ṭhalo chungah a lengmi kan fale nu nih zoh hmanh u. Nikhat nu nikhat an daithlang lengmang. Nikhat nu nikhat ai pum hi kan tlawm chin lengmang e. Zei ruangah dah si? Zei ruangah dah si? Phundang ka ruat hlah u. Voi khat lio hi kan ka rat lio ah kan daithlang tuk e hitin kan daithlang ahcun biakinn ṭhing kan ngai caan a phan te lai tiah ka rak chimh bal rua ka ti. Aa theimi nan um si ko lai dah. Biakinn ṭhing khi a biakinn ṭhing le a biakinn nan ngeih lomi khi nan ngai la ka ti duhnak ka si lo i kha lio i thlarau nih an hruai hna i Bawipa nih an pekmi hna pahrang nan rak hmang cio i lawmnak i Pathian nan biakinn te revival nan tlakmi te kha caan ah nan ngai caan te kha phan te a phan dih ko ka theih ko keimah zong nih. Cucu zei ruangah a biakinn ṭhing khin nan ngaimi si loin hi tluk in a ṭhami Bawipa nih an pekmi hna ah hin lawm tluk in kan lawmh lo caan a si sual maw? Bawipa nih hngalhnak an pe ko seh. A biakinn ṭhing khi kan ngeih lomi khi zeihmanh ngai ding khi si lo ee. Sihmanhsehlaw kha lio i kan paw a ṭam lio i Pathian kan rak hlam ding le kha lio i kan rethei kan rak sifa lio i Pathian kan rak hlam lio ah khan cun mu Bawipa kan lakah ai cawl ve le Bawipa nih a thlarau revival ṭhawnnak ah kan umpi zungzal. Tu zong he kan umpi lo ka ti lo kan umpi. Ni fatin nih Bawipa nih hi cu ka zei cung ciami a si. Hi biakinn ah hin ka mit le ka hna le ka lungthin ka ruahnak ka chia lai tiah Bawipa nih ta zei a cum i pulpit hi Bawipa nih ta zei a cum i hi temple hi Bawipa nih ta zei a cum cang i Bawipa nih phungpuai zong ah kan umpi cang. Zei ruangah dah thlarau nih hin ah cutluk in Bawipa nih cutluk zei ruangah dah kan lakah lang ti lo. Bawipa nih zei ruangah dah hi tluk in Bawipa nih a ṭhami biakinn ah hi a sunparnak hi kanmah tu ning zei ruangah lang ti lo. Zei ruang hme lang ti lo. A ruang cu Bawipa nih a kan pekmi pahrang kanmah le kan ngeihmi cio kha kan hman lo caah a si. Hallelujah! Bawipa nih a kan pekmi hriamnam kha kan hman a hau. Bawipa nih an pekmi na hriamnam hi nangmah ca lawng ah si lo daw, midang ca daw si hi, midang ca si. Zutin saimi hna kan nu le ca zong kan fale ca zong an si. Bawipa nih a kan pekmi hriamnam hi mu kanmah pumpak ca lawng a si ṭung lo. Moses sin a pekmi hriamnam kha thisen canternak sawsawh men ah si ṭung lo. Rul ah canter sawsawhnak ding ca si ṭung lo. Israel miphunpi ca si. Hallelujah! Israel miphunpi ca pawkhimnak ding ca le tihal mi riamnak ding ca si. Tuchun ah Bawipa nih na kut ah zeidah chiah? Bawipa nih na kut ah zeidah an chiah? Bawipa nih na kut ah zeidah an pek? Pastor longlong sia cung hi kan ka upa bik a si caah sia cung ne in ka van chim lai. Amah ka ti ca kan dila kan i tel ti cu mu. Pastor kan pale kan Khrihfabu kan pale nubu kan pale mino kan pale upa bik hruaitu nih in ka van chim lai. Kan sia an si caah hin anmah ah hin Pathian nih zeizong vialte hngalh khawhnak a pek hna. Hruaitu an si caah hin anmah nih hin Khrihfabu cungah tlung dingmi zong Bawipa nih a herh ahcun a pek ko hna lai. Cun mino sin zong a lang lai, nu le sin zong a lang lai i kan pa le rianṭuantu church board rianṭuantu zong a lang lai. Pastor pathum kan ngeimi hna sin zong a lang ko lai. Sihmanhsehlaw cuti a langnak, cuti biathli kan theihnak a langnak Bawipa nih a kan pekmi kha kan chiah zungzal ko si ahcun kan thinak a si ko. Kan caah sungnak a si ko. Cucaah cun Bawipa nih a kan pekmi pahrang hi kan hman a hau. Hallelujah! Cucaah cun Israel mi cu Bawipa nih a hruai hna, an lakah rili sen a um, tan ngam a si ti ṭung lo. An hnu lai i Israel nih a dawi hna. Kir ngam ne le si ṭung lo. Phailei pan ni le ngam lo. Hnulei kir ah le si thiam ṭung lo. An vuivai lengmang lio ah khan Bawipa sinah cheukhat cu thla an cam i cheukhat cu Moses sinah an zaih ve. Cu lio ah Moses nih a tuahmi cu zeidah a si? Bawipa nih a pekmi hriamnam kha ti tuk kha si ko. Hallelujah! Bawipa nih a pekmi hriamnam i ti bantuk te kha si ko. Bawipa nih zeitindah ti Moses voi zeizat na ka au lengmang. Zeidah thla cu na cam lengmang, zeidah na ka au lengmang. Na putmi kha zeidah si? A can ahcun Bawipa nih a kan pekmi hriamnam hi kan philh tawn. Bawipa nih a kan pekmi hriamnam hi zeidah si ti kan philh tawn. Bawipa nih plan, talent a kan pekmi hi zeidah si ti hi kan philh tawn. Mino zong nih kan i philh, nu zong nih kan i philh, pa le zong nih kan i philh. Kan dihlak hi Bawipa nih zeidah kan pek ti hi kan i philh tawn. Moses zong ai philh ve. Ṭhianṭhun tein ti bantuk vantuk i ti leiro in kal ding kha Bawipa nih a pek ko nain Moses nih a rak hngal lo. A hriamnam a pekmi kha hman awkah a rak theih lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Moses zeidah na ka au lengmang ka au hlah na ṭhiangṭhun ka hmang cang tiah Bawipa nih a ti. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa nih a kan pekmi talent hi kan hman a hau. Mino zong hi mino hi zong manu hi vialte building hi Bawipa nih a pekmi a si. Hi vialte thilri vialte Bawipa nih a kan pekmi a si. Hi maiti zong hi Bawipa nih a pekmi a si. Talent te ngei Bawipa nih au khawhnak thangpi aw chuah khawhnak Bawipa nih a pek. Hi vialte sullam ngei tein sermi an si. Cucaah cun Bawipa nih a kan pekmi thilri siseh, Bawipa nih a kan pekmi kan aw kan zai zong hi siseh, Bawipa hmai ah hin ralṭhat in kan hman a hau. Cuti kan hman lo si ahcun Satan nih a kan tei thluahmah lai. Satan nih a kan tei thluahmah lai. Kan no lio a si. Bawipa le Bawipa nih aw zai a pekmi hna kan um lai. Bawipa nih ringawng tum thiamnak a pemi hna kan um lai. Kan hman lo si ahcun mu Satan nih a kan naih thluahmah lai, a kan naih thluahmah lai, a kan doih thluahmah lai. Cucaah cun hi ringawn zong hi Bawipa nih thlarau in rianṭuan khawhnak nawl a pekmi a si. Bawipa nih thluachuah a pekmi a si, chiti thuhmi a si. Bawipa nih hika hin khuachia ṭhawl khawhnak nawl zong a pek cu. Kan i fiang lo cu. Kan tum le kan tum sawsawh ko, kan au le kan au sawsawh ko. Pathian nih hi zeizong vialte hi a hman khawh ti hi kan i philh tawn. David nih a tummi khi guitar sawsawh ti a si ko te. David nih ai tummi khi guitar sawsawh si ko. Electric guitar zong kha si theng lo. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau nih umpi Pathian thlarau he a khat i a van tum cuahmah tikah cun mu Saul chung i thlarau ṭhalo vialte kha an chuak dih. Hallelujah! Cucaah cun mino zong hi music ringawng kan tum tik zongah in Bawipa hi zoh hna usih. Kan pahrang a si, Bawipa nih a kan pekmi pahrang a si. Hi kan hla autu hna zong kan fale zong hi kan farle zong Bawipa nih a kan pekmi hla au khawhnak zong hi Bawipa nih a kan hman lo ahcun man le ngei lo a si. Mipi thazaang an lak kho lai lo. Cucaah cun hla kan aunak ah siseh, hla kan saknak zong ah siseh, Bawipa nih pahrang a kan pekmi hi kan hman a hau. Cutin kan hman lo ahcun hika autu kanmah le lamtu hi kan kan thazaang a der ko lai. Cucaah cun Pathian nih a kan pekmi hriamnam hi hmanzia thiam hna usih. Hallelujah! Cucaah cun Bawipa nih hin zeizong vialte sullam ngei tein a ser dih. Zeizong vialte Bawipa nih sullam ngei tein a ser i amah sunparnak ca sermi an si. Cucaah cun Bawipa ser hnawhchan kan si hi i hngal tuan hna usih ti khi van chim ka duh. Moses sinah a pekmi hriamnam le Aaron sinah a pekmi hriamnam le Miriam sinah a pekmi hriamnam he ai dang cio. Anmah le an pahrang ding cio tein an kal i an hman tikah cun tluang tein kal thluahmah ko. Bawipa nih hngalnak an pe ko seh. Hallelujah! Miriam nih khuang te ai tum i he cheti an lam i an kal cuahmah lio ahcun Israel mi hna an tluang thluahmah ko. Hallelujah! Aaron nih ruahnak ṭha a ngeimi le biachim thiamnak a ngeimi kha a hman i Pharaoh ralbawi hna sinah ralṭha tein bia a chim tikah an tluang thluahmah ko. Hallelujah! Moses nih a hmuhmi langhnak le a hmuhmi Pathian aw in Israel mi hna sinah bia a chim i bia a phuan tikah cun anmah le an pahrang cio te kha an hman i an kal tikah cun Israel miphun hna rawl lo i these ram car ah an kal zong an lam a tluang thluahmah ko. Hallelujah! Bawipa nih hngalhnak kan pe ko seh. Ral nih a dawi hna zong an lam a tluang. Rili sen nih a kham hna zong an lam a tluang. These ram car nih a kham hna zong an lam a tluang. Lam tluang lo ti an nei lo. Sihmanhsehlaw an lam tluan lo caan a um. An lam tluan lo caan a um. Zeitik caan ah an lam a tluan lo? An pahrang an hman ti lo caan ah an lam a tluang lo. Hallelujah! Bawipa nih a pekmi hna laksawng ka hman zia an thim lo caan ah an lam a tluan ti lo. Voikhat cu Moses a pekmi hriamnam le Miriam a pekmi hriamnam le Aaron a pekmi hriamnam hi all together Mirang holh cun hmun khat ah hmang ṭi an i tim sual. Miriam le Aaron nih an lak le Moses sin lawng ah Pathian bia um lo. Kanmah sin lawng ah hin, kanmah sin zong ah hin Pathian bia um ve ko timi lungput kha an ngei sual caah Bawipa thin a hung. Hallelujah, Bawipa nih hngalhnak an pe ko seh. Kanmah le kan pahrang ning tein kan kal ahcun Bawipa nih ai lawm ko. Kanmah le hriamnam te kan hman ahcun Bawipa ai lawm ko. Aaron le Miriam nih cun ruahnak ṭhalo an neih sual le Moses sinah hnahchuahnak lungput an neih sual le Moses sin lawng ah Pathian bia hi a ra. Kanmah zong, kanmah zong, keimah zong ka si ve ko. Keimah, keimah timi lungput an vun ngeih sual le cangka tein Israel mi hna tluang te din lo te an kal ton ko mi kha ni sarih chung an kal kho ti lo ramcar ah ni sarih chung hrem an si. A ruang cu zei ruangah kan ti si ahcun lungrual lonak a um caah a si. Bawipa nih hngalhnak an pe ko seh. Lungrual lonak a um ahcun zeihmanh a tluang kho ti lo. Israel miphun hna kan lak ah thlalang bantuk an si. Khrihfabu annih nih an rak kalpimi biakinn cu zei biakinn dah si ka ti kha. Puan biakinn dawh si ko cu puan biakinn. Ṭihzah awk zong khi tlak lem lo. Mirang holh cu meeting tent an ti le. Tonnak thlam puan thlam te khi si ko cu mu. Mah te khi a herh si le an kal lai ah an phawi an phawi le Levi mi nih an phoih le an bun bun a herh can le an bun ṭhan. Mah te khi si ko. Cu ti hmanh cu si ko nain Bawipa nih umpi hna le anmah le an sining tein pahrang an pekmi hna hriam hngalhnak thlarau laksawng thlarau hriamnak a pemi hna kha an hman tikah cun cucu tluang te an kalpi thluahmah ko. Sihmanhsehlaw anmah le anmah karlak ah pakhat le pakhat karlak rem lonak le i hmuh thiam lonak um tikah cun Bawipa nih ruah lo pin phut tiah a dirter ko hna lampi ah an kal kho ti lo. Cu lawng si lo, Miriam khi zohhmanh u, ningzahnak a ing, pha a ing, ni sarih chung riahdum leng ah hlawn a si. A ruang cu remlonak lungput nih hin kar kan hlang kho lai lo. Remlonak lungput kan ngeih sual maw? Khrihfa upa pakhat le pakhat hna kan meeting biaceihnak le agenda pakhat le pakhat ruangah hin remlonak lungthin kan ngei sual maw? Kan ngei sual ahcun tuchun caan ah Bawi Jesuh Khrih min i ngaithiam zok hna usih. Hallelujah! Building rianṭuantu hna pakhat le pakhat remlonak kan nei sual maw? Pakhat le pakhat i hnahchuahnak le pakhat le pakhat i entainak kan nei sual maw? Bawi Jesuh Khrih min i ngaithiam zok hna usih. Kan pale hna pakhat le pakhat lungthin i hmu lomi hna kan um sual maw? Bawipa nih cun an hmuh dih ko hna, kei nih cu zeihmanh kan hngal lo. Nan fale cu zeihmanh kan hngal lo. Nan salpa nih zeihmanh kan hngal lo. Rianṭuantu kan pale hna pakhat le pakhat rem lo nan lungput an nei sual maw? Pakhat le pakhat i entainak lungput an nei sual maw? Keimah nih cun zeihmanh kan hngal hna lo ee. Nan Pathian zeizong vialte sertu Jesuh Khrih cu an hngal dih ko hna. Jesuh Khrih min i tu chun in nan lungput nan ruahnak vialte kha rak hlo dih u. Bawipa nih tluang tein kal duh, Bawipa nih tluang te kalpi a kan duh. Lungput ṭhalo, ruahnak ṭhalo a ngeimi kan um sual maw? Kan mino rianṭuantu zong pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak um sual maw? Kan nu le thlarau lei kan nu le kan i timi hna thla cam zungzal tu hna nanmah le nanmah nan i rem law nanmah le nanmah nan i hmuh thiam maw? Nanmah le nanmah pakhat le pakhat nan i daw maw? Bawipa nih hin rem lonak a umnak ahcun a tluang kho lo ee. Bawipa nih hin remnak a umnak hmun ah hin dawtnak a um cu. Bawipa nih hin pakhat le pakhat ai dawmi hna sinah hin daw thluachuahnak um ve cu. Kan nu le sia cung nih a kan cawnpiak. Abraham le Lot nih ṭhennak a ruang kha amah nih cun thlarau lei in a kan ti kha. Tutan ahcun kei nih taksa lei in pakhat ka van chim ve tuah lai. Abraham le Lot an i ṭhenmi khi taksa lei in ka van chim lai mu. I sinak ruang daw si kha. Bawipa nih hngalhnak kan pe ko seh. Abraham le Lot an i ṭhenmi khi a ruang bik cu i siknak ruangah a si. Zei ruangah Abraham tukhal le Lot tukhal kha pakhat le pakhat anmah an turun ruangah khan i el lengmang kha. Abraham nih ka tupa nang le kei cu phun kan kan si ai si ding kan si lo e ti. Hallelujah. Abraham nih ka tupa nang le kei cu unau phun khat putu kan si, ai si ding kan si lo, ai rem ding kan si a ti. Hallelujah. Cucaah cun Abraham nih Lot a ṭhenmi khi i rem lo nak kha dawh kal tak cu. Hallelujah. I si lengmang na le pakhat le pakhat i hmu thiam lo khi Abraham nih a kal duh hnawh chanmi a si. A hung changtu a kan rel tikah Abraham nih Lot a chan ṭhan timi kan hmuh kha. A kal tak siang lo. Sihmanhsehlaw a kal takmi cu a sin um pawl kha pakhat le pakhat an i remh lo caah a si. Tuchun caan ah pakhat le pakhat kan i rem maw? Pakhat le pakhat kan i hmu thiam maw? Filipi pahnihnak ah Khrih chung na nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? Hallelujah! Khrih chung na nunnak nih hin lungrualnak te an pe hna maw? Dawtnak te an pe hna maw? Pakhat le pakhat in an i hmu thiam maw? Pakhat le pakhat in an zawn nan i ruah maw? Pakhat le pakhat in an thilri nan i chang maw? Dawtmi kule kano hna, a sawh lawng maw kan i sawh lai? Pakhat ṭhatlonak lawng maw kan zoh peng lai? Pakhat balnak lawng maw kan i kan i ngiat peng lai? Pastor te palnak lawng maw kan zoh peng lai? Chairman pa tlinlonak lawng maw kan zoh peng lai? Hallelujah. Pastor te palnak lawng te maw kan zoh peng lai? Tukhaltu palnak lawng ma kan zoh peng lai. Minung an si, a pal khomi an si ve timi lungput hi zei kan nei lo. Hallelujah. Hallelujah. Zei ruangah Moses sin nan vai lengmang? Zei ruangah Moses sin nan vui vai lengmang? Zei ruangah he Moses sin nan vui vai lengmang? Dawtmi u le nau hna, Bawipa nih hin midang ruangah vuivai a duhmi si lo. Hallelujah! Pastor hna ruangah vuivai a duhmi si lo. Bawipa nih hin pastor te ruangah hin vuivai ding Bawipa nih a kan duhpimi si lo. Chairman hna ruangah vuivai ding Bawipa nih a kan duhpimi si lo. Keimah ruangah si timi lungputu Bawipa nih duhmi si. Hallelujah! Kan dihlak in kan kut beng tuan hna usih. Keimah ruangah si timi nih hin ram a damter. Keimah ruangah si timi nih hin Khrihfabu a damter. Bawipa keimah ka pale, Bawipa ka chungkhar kan pale, keimah ka pal Bawipa, keimah ka si timi nih hin Bawipa nih hin chungkhar a damter. Tarsi lei a kal lengmang mi tilawng kha hi biakinn ti hi si lai. Sipuai a tuahmi tilawng a si. A lian tukmi tilawng a si. Sihmanhsehlaw Jonah pakhat ai tlum lo. Jonah pakhat ai tlum lo. Tarsi tilawng pi ah Jonah pakhat ai tlum lo. Jonah pakhat ai tlum lo. Jonah pakhat ruangah tilawng pi a kal kho ti lo. Pakhat hnu pakhat in tilawng rianṭuantu pawl hi nangmah na si maw? Nangmah na si maw? Nangmah ruangah si maw? Nangmah nu ruangah si maw? Nangmah pa ruangah si maw an ti le pakhat le pakhat kha an i sawt si lengmang. Hallelujah. Anmah nih cun pakhat le pakhat sualnak lawngte kha an rak kawl. Tarsi tilawng pi ah lam a tluang lo, Tarsi tilawng pi ah lam a tluang lo. Sihmanhsehlaw Pathian salpa va Jonah nih cun keimah ka si. Hallelujah. Keimah ka si tinak nih khan daw tilawngpi thli nih a choi lengmang mi rili cungah thlichia tile nih a dawi cuahmah mi tilawngpi khi keimah ka si timi voi khat te keimah ka si tinak nih khan daw tluang te a kalter cu. Hallelujah. Kan dihlak in Jonah lungput ngei hna usih. Hallelujah. Jonah lungput ngei hna usih. Jonah lungput ngei hna usih. Jonah nunnak nih hin mi vialte damter dawh. Jonah nunnak nih hin Khrihfabu a damter i khuatlang a damter i ram pumpi a damter. Hallelujah. Sihmanhsehlaw mi cheukhat nih cun keimah ka si ti an duh lo i midang sualnak lawngte kha an kawl i midang palnak lawngte kha an kawl i midang ṭhatlonak vialte kha an kawl dih. A donghnak ah cun anmah ṭhatnak kha zeihmanh an hmu ti lo. An ṭhat lonak vialte kha Bawipa nih a kan hmuh ti kha an philh. Midang biaceihtu ah an i cang. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, kan lam a tluang lo ee, tu kan hrawng hi kan i pumdan hi kan lam a tluang lo ee. Kan lam a tluang lo ee, tu kan hrawng hi kan mino hna nunnak hi kan zoh tikah an lam a tluang lo ee. Kan thangṭhatmi hi kan hman deuh ti lo ee timi lungput kan ngei can le kan Khrihfabu a kal dan a hman deuh ti rua lo ti kan theih can ah khin mu. Ka pa liang pa maw rak pu lai u ci. Sia cung ma pu lai u ci. Sia bawi ma pu lai u ci. Sia Martin ma pu lai u ci. Hallelujah! Jonah bantukin Bawipa keimah ka si tiah Pathian hmai a khup le thlacam caan a si. Hallelujah! Oh, hallelujah. A caan ahcun mu kanmah chambaunak hi kan i phil tawn i kanmah tlinlonak hi kan i phil tawn i kan sining hi kan i phil tawn i kan i phil dingmi cu cu mu kan sualnak tu hi kan i phil ding a si. Sihmanhsehlaw kan chambaunak hna le kan tlinlonak hna cu kan i phil awk a ṭha lo hi. Midang hmai ah tling bik kan si lo te. Midang hmai ah ṭha bik kan si lo te. Kan chambaunak vialte hi kan i phil tawn cu. Cucaah cun kanmah sining hi i phil ding kan si lo. Kan chungkhar a piatana a tlungmi hna zong khi thangṭhatnak timi zong hi lungthin in ai thok cu, lungthin ai thoknak zong cu chungkhar in ai thok cu, chungkhar ai thokmi zong cu a hung lian, a hung lian ve tikah Khrihfabu ah kan vun ratpi tikah nangmah nu nai nuam lo ruang le piatana pakhat khat na tong ruang i Pathian tu kan hrawng ṭemṭawnnak pakhat khat maw, na fale sin i ṭemṭawnnak pakhat khat maw na hung ton tikah Pathian thangṭhatnak ah du pau in na tha a tho kho ti lo tikah khin midang kha na hei pu hna, Khrihfabu kha na pu hna, rianṭuantu hi kan pu hna, khakha si lo e. A ngaingai te ti ahcun Khrihfa timi cu chungkhar le pumpak in ai thawk awk a si. Hallelujah! Cutin kan kal hlan ahcun kan Khrihfabu a tluang lai, kan dihlak hin kan tluang lai, kan pale zong an tluang lai. A can ahcun an kan zoh ah hin dawh an ning zei kan ti lai, an lung he ba tuk tawn cu. Tukhaltu kan pale zong hi a ṭa thiam lo le a ngaihchia thiam lo ah maw kan rel hna a can ah hin cun. A can ah cun an sivang can tampi um ve ko cu. Minung an si, minung nih hrinmi an si ve. Thisa na ngei bantuk i ngeimi an si, lungput na ngeimi bantuk a ngeimi an si ve. Ngaihchia khomi an si ve. Anmah sinah hin vuivai ding kan si lo ee, dawmi u le no hna. Hallelujah. Israel mi hna an rak vuivainak, an rak palnak cu Moses sin lengmang an rak vuivai caah hin Bawipa nih kan chuahpi hna lai tiah bia a kam hna. Bawipa nih Egypt sal sinak chung kan chuahpi hna lai tiah a kam hna. Bia a kam lengmang hna le sihmanhsehlaw Moses sinah an vuivai le Moses sinah zumlonak lungthin an ngei le an vuivai lengmang tuk caah Bawipa nih rili kam these ram nilin lakah a thah dih hna. Bawipa nih hngalhnak kan pe ko seh. Bawipa sinah hin vuivai ko hna usih. Bawipa sin tu ah hin kan piatana vialte chim hna usih. Hruaitu sinah hin si lo e, minung sinah hin si lo e, hi biakinn sinah hin si lo e, hi biakinn te lo hi minung vialte sertu kan Pathian sin tu ah hin kan tonmi harnak le kan tonmi piatana vialte le kan chungkhar boruak vialte le kan pumpak boruak vialte le Khrihfabu boruak vialte hi kan dihlak in Pathian sinah sawm hna usih law Pathian sinah in ap zungzal ko hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cuticun Bawipa nih kan au ahcun Bawipa nih a kan theih lai, a kan damter lai, tluangte a kan kalpi lai. Minung sinah kan vuivai ahcun mu a kan thi tak te lai hi ni ni khat ahcun. Hi kan pale zong hi ni ni khat an thi te lai. Kan nu le zong ni ni khat an thi te lai. Lak an si dih te lai. Minung hi hruaitu taktak kan i tlaih sual le minung hi uktu taktak minung sinah kan sining dihlak kan i ap i minung sinah kan vuivai lengmang ahcun mu hi vialte kan pale vialte Bawipa nih ni ni khat cu a lak te hna lai i uktu lo hruaitu lo a ngeimi kan lo te lai. Bawipa nih hngalhnak kan pe ko seh. Cucaah cun kan pale hi cu Bawipa nih cawmtu ding le lam hruaitu ding ah kan pekmi an si. An nunnak ngeitu tak cu Pathian a si. Pathian sin tu ah hin kan sining hi ap ko hna usih. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa nih hin a sawsawh in Bawipa nih hin minung zong a au lo. Bawipa nih a sawsawh in minung hi a thim lo. Rianṭuantu zong a thim lo. Khrihfabu hi UPC Khrihfabu zong hi Bawipa nih a sawsawh in an thim hna lo. Man ngei tein an thim hna. Pahrang an pek hna. Nangmah na nupi a can ahcun na nupi caah Moses na si kha nai phil tawn khah. Hi Moses kong ka van chim tikah hi kan pa le lawngte ruat hlah u. Na chungkhar ah Moses an thim Bawipa nih i philh hlah. Na nupi caah Moses bantuk Bawipa nih an thim i philh hlah. Na fale caah Moses bantuk Bawipa nih an thim i philh hlah. Bawipa nih hin hruaitu dawh kan thim dih cu. Keimah zong hi Bawipa nih Moses bantuk ah ka thim kai phil ve tawn a caan ahcun. Cucu midang hruainak ding le midang cawnpiaknak ding ca le midang thluachuah peknak ding ca kha si lo. Keimah le keimah i hruainak ding caah Bawipa nih hin ka lak ah pahrang ah ka pek ve. Ka lak ah laksawng ah ka pek ve. Hallelujah! Cucu keimah le keimah kha Kanaan ram ka kal khawhnak ding caah keimah le ka chungkhar ka Kanaan ram ka lupi khawhnak ding caah Bawipa nih hin ka lakah Moses rian a ka khin ve. Hallelujah! Cuka cun Bawipa nih hin ka orhlei kut ah hin hriamnam pakhat a chiah ve i cucu keimah le keimah thluachuah kai pek i keimah le keimah sinah Pathian sinah ka nun kai apnak ding caah Bawipa nih hin ka lakah laksawng ah ka pek ve. Cu laksawng cu hi a rami vialte mino sin zongah chia, kan nu le sin zongah chia, kan pa le sin zongah chia, kan fa le sin zongah Bawipa nih a chia. Cu laksawng cu Bawipa nih hin hman a kan duhpi. Moses na kut ah zeidah um? Na hriamnam ka hmang, na chungkhar an luat lai. Moses na ngeimi hriamnam kha ti kha tuk ri mipi an luat lai. Kan ngeimi hriamnam hi Bawipa nih hmanter a kan duh. Kan ngeimi hriamnam hi Bawipa nih a kan hmanter a kan duh. Hla bia Bawipa nih an pek dih hna. Thlarau hla an pekmi zong nan um. I chia hlah u, sa u. Thlarau zong hi Bawipa nih sakter tak thlarau caan sa a herh cu. Upa bantuk ka, ka siter ta lai, ngakchia te ka si nain. Lai le hi tlangval he hi lai le a rak chuami cu nan theih lai. Atu kanmah pawl hika kan rak phanh hnu lawng do nungak leng ti khi um ti lo khi tingtang tu mi. He tingtang te kan tum le takpi hram ah khan kan i kual le hi nungak pakhat nih kan a thu tingtang a tum tu tak cu kan pakhat a thu tingtang te kha a tum le kan dihlak in kan zuri he vei he cun nungak takpi hram ah cu kan thu le love song pakhat te a sak hi zu kan vun ri pa khin kan ngai le a cheu cu a ṭap hna kan ṭap cu. Kanmah kha a du taktakmi cu kanmah kan si lo cu mu. Mah vialte tlangval vialte lakah a du taktakmi cu pakhat te si ko cu. Sihmanhsehlaw tlangval pa nih tingtang te tingtang a tum piak le hla a vun sak le kha vialte kha lileng le zanṭim a van si. Ṭah in a kan tuah ko. Khakha taksa le taksa i duhnak hla a si. Bawipa nih hngalhnak kan pe ko seh. Hallelujah! Taksa le taksa i duhnak hla a si. Sihmanhsehlaw David nih ai tumi hla a sakmi tu cu thlarau le thlarau i duhnak hla a si. Hallelujah! Cucaah cun Bawipa nih a kan pekmi thlarau hla zong hi thlarau mi vi vialte ca kan sak lo ahcun an li a leng cu an ngaihchia can um ve cu. Bawipa nih a kan pekmi hla hi kan sak lo ahcun a nga lo. A duhmi nungak nu nih a duhmi cu pakhat te lawng a si nain hi pa nih a sakmi hi nu nih a tumtu le a saktu cu pahnih te an si ko nain mi vialte nih nuam ngai le lileng ngai in kan ngai khawh. Sihmanhsehlaw revival cu a tla lo, kan li tu a leng zei ruangah taksa a si caah. Sihmanhsehlaw thlarau hla cu kan sang ta deuh, kan ṭhawng ta deuh, kan taksa a dam ta deuh, thlarau mi le fa hna an li a leng ta deuh, an i nuam ta deuh ve, an karhlang an rang ta deuh, an lam a kual a ṭha ta deuh, an thlarau thazaang a ṭhawng ta deuh ve. Cucaah cun Bawipa nih thlarau lei zong laksawng pekmi kan um. Biachim lei zong ah laksawng pekmi kan um. Kha vialte hriamnak kan pekmi kha kan hman hnu lawnglawng hi Khrihfabu hi Bawipa duhning in kan kal te lai. A hriamnam a kan pekmi kan hman ta lo ahcun Bawipa duhning kan kal kho lai lo. Laksawng a kan pekmi kan hman ta lo ahcun Bawipa timmi lei kan lut kho lai lo. Moses a hriamnam a hman ta lo ahcun rili sen an ta tan kho bak lo. Aa tan kho lai lo. Cucaah cun Bawipa nih a kan pekmi hriamnam hi hman zia thiam hna u sih. I ralchia hlah u, ralchia hlah u, i chia hlah u. Ralchia ding a si lo. Pathian thangṭhatnak ah zeidah kan ṭih? Pathian pei kan thangṭhat cu. A herh si le chun ni tlak zong kan thangṭhat ko lai te. Chun ni tlak kan thangṭhat lai, kan lelhor lai, kan lam kan lam lai le zanlei pum hna cu herh le kan cancel ko lai te. Thlarau hruai ning kha pai biapi deuh mi si cu. Thlarau rian ṭuannak kha pai biapi deuh mi si cu. UPC UPC thlarau thlarau ai timi kan si ṭung. Zei ruangah me kanmah idea in kan kal lengmang? Zei ruangah me kanmah minung sinak in kan kal lengmang? Zei ruangah me kanmah lungput in kan i rin lengmang? Zei ruangah me kan ning a zak? Zei ruangah me taksa hi hmunhma kan pe ta? Thlarau hmunhma kan pe lo. Thlarau nih a kan hruai awk si lo maw? Cu laksawng a kan pekmi hriamnam kha kan kal i amah hruai ning kan kal si ahcun Bawipa sunparnak hi kan lakah a lang lai. Kan fanu le kan fapa nun zong Bawipa nih a thlen lai. Pathian nih cun ka thiang thlarau nan chungah ka phum lai. Cu thlarau phunglam in nan kal lai a kan ti. Cu phunglam a kan kalpi tu ding ahcun laksawng a kan pekmi hi hmanzia kan thiam a hau. Hallelujah! Cucaah cun kan dihlak hi kai rami vialte hna Bawipa nih hin tu zan lei thok in keimah zong ka sia nangmah zong na sia Bawipa nih a kan pekmi hriamnam hi kan hman lo ahcun kan fale hi Egypt ram ah an kir tak tak ko lai. Bawipa nih a kan pekmi hriamnam hi hman zia kan thiam lo le hman caan kan hngal lo ahcun Egypt ram ah an kir taktak ko lai. Egypt ram an kir lai ka tinak si lo, sual sal sualnak ah an kir ko lai. Keimah zong ka si ve ko. Pathian thangṭhatnak lei ah kai hlah deuh le Pathian nih a kan pekmi hla le bia ti maw kai hlah deuh paoh si ahcun sualnak nih khan a ka doi cuahmah ve ko. Bawipa nih hngalhnak kan pe ko seh. Cucaah cun chiandeih pi hmanh khi rawlṭam in a um tawn cu. Chiandeih a caah saseh a har ṭung lo. Sihmanhsehlaw chiandeih pi hmanh khi pawṭam in um caan a um. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu zeitik hmanh ah an paw a ṭam bal lo. Hallelujah! Bawipa aa bochanmi cu zeitik hmanh ah an ti a hal bal lo. Cucaah cun thlarau a kan pekmi laksawng ralthuam Pathian nih Satan raldonak ding caah kan pekmi ralthuam hi hmanzia thiam hna usih. Pathian nih laksawng kan cungah thlaici a chiahmi hi a hmanzia thiam hna usih. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.